Aduh, gimana urusannya ini? Gede lagi aja. Gacor banget. Nah, jadi kita ada ini tentang rendang betok. Jadi deh ini udah banyak banget dapatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di spot mancing seperti biasa teman-teman, mancing ikan predator, ikan betok, ikan gabus, ikan lele. Tepatnya di mana ini nama kampungnya nih? Di Kampung Bogor. Kampung Bogor teman-teman. Arah jalannya di belakang Mutiara Gading City, Jalan Tanggul menuju ke Kampung Bojong. Nah, saat ini saya tidak sendiri, sahabat, ditemani sahabat mancing juga ini. Wah, ini dia teman-teman kita, sahabat mancing kita di sini. Siap. Kita mulai di sini teman-teman, mudah-mudahan di sini kita dapat ikan banyak nih. Amin. Kita mulai dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini dia spotnya teman-teman seperti ini. Tuh. Spot liar. Nah, ini kemarin sahabat kita nih dapat gabus gede di sini dia nih. Dapat gabus gede. Mudah-mudahan hari ini dapat gabus lagi kita teman-teman. Nyariin kumbul hilang kemana? Kumbul kemana? Kumbul nggak taunya di body ya nih. Tuh. Wah, betok penglaris. Oh, penglaris tuh. Lumayan rezeki. Alhamdulillah. Babon teman-teman, gede benar. Apakah begitu ya? Mantap. Gede banget dong. Gede banget betoknya noh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gede banget. Babon asli babon. Asli babon. Kumpulan kayaknya dibawa lagi nih, hilang nih. Bismillah. Ya. Ada gini. Ya kecil banget. Ya ada. Buseng deh. Ini muat Pak, ini apa namanya pancing gede kayak begini nih. Bukan main. Itu bisa tenggelam begini kumpulan. Ya, kecil banget. Ya. Eneng. Betot. Copot nih, copot ya. Atuh, ya. Iya, kena. Halo, lumayan. Rezeki teman-teman, alhamdulillah. Alhamdulillah, buset penyepret. Rezeki, alhamdulillah. Ya, dimakan kayaknya nih, kumpulannya nggak ada. Betot, bismillah. Ya, gede tuh temen-temen. Lumayan. Persen hilang, wuih. Wah, gede lagi, alhamdulillah. Tuh ketelan tuh. Ini yang belakangnya, itu yang depannya tuh, spotnya depan belakang. Tinggal pilih kita. Nah, ini pang yang depan. Nah, ini yang belakang teman-teman. Tuh. Ini yang tadi kita dapat betok babon ini di sini. Gitu taruh dah tuh. Tadi kumpulan hilang. Kayak tadi. Satu hilang dibetot ada isinya. Zaman dulu. Oh, Malaysia. Oh. Punya uang Malaysia ringgit ya berarti ya. Uang Upin Ipin. Terus, ya kita makan terus. Terus. Wah, kena alhamdulillah. Berarti dari tadi kena ini dia nih, taruh tutup nih. Kena uy. Lumayan lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah. Kena nih teman-teman. Wih, dapat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mantap, mantap. Jatuh no. Ini kena ikannya nih. Was, kena weh. Alhamdulillah. Tuh temen-temen babon tuh, seterek tuh. Air kayaknya nih. Ya, dapat alhamdulillah. Kumpulan di bawah air. Kelihatan kumpulan kayaknya ada di bawah air. Seterek lagi temen-temen, seterek. Ah, di bawah air lagi teman-teman kayaknya nih. Set, as, dapat lagi alhamdulillah. Wow, gede ini mah, gede banget nah. Alhamdulillah. Oh, sus. Gede dah ini mah, gede dah teman-teman tuh. Gede, alhamdulillah. Alhamdulillah, gede euy. Iya, tenggelam, iya, os ya. Kena lagi, alhamdulillah. Kena terus. Kalau kata tukang ojek online mah gacor. Ayo, wait, tenggelam, wait. Iya, kena lagi. Hei. Alhamdulillah, panjang bener petoknya nih. Bersih bener petoknya tuh, cakep, putih. Ya, lepas. Emang bulan ini bulan-bulan kelep banget, cetarik. Wih, alhamdulillah. Strike lagi. Strike tuh. Gede itu, gede banget petoknya noh. Strike, mantap. Gede banget petoknya noh. Gak ketahuan ya. Iya. Hah, jangan-jangan ada isinya nih. Kumpulan di bawah air. Iya. Ah, gede tuh. Gede banget. Waduh, alhamdulillah gede banget noh. Oh, temen-temen. Gede banget. Alhamdulillah. Kagak ditelan lagi noh. Nggak kalinya gampang. Alhamdulillah, mantap. Jangkrik. Kumpulan di bawah air lagi kayaknya nih. Waduh. Yes, ya gede nih, gede. Ya, gede banget. Ya. Gede banget, alhamdulillah. Gede banget ini mah. Ini mah super nih, supernya nih. Supernya gede banget ini mah dah. Kok begini? Oh, set, bukan main dah. Tuh. Teman-teman, gede banget. Alhamdulillah. Taruh lagi. Hah. Tak, makan tak. Jangkrik non tulang tok. Iya, situ lagi aja. Iya. Nah, di bawah air kalau, di bawah air, ayo. Yes, gede lagi. Wah. Alhamdulillah. Jangan-jangan dari tadi dia nih kena nih. Gede lagi teman-teman. Gede teman-teman, gede banget toh. Alhamdulillah. Dapat biawak dia mah teman-teman nih, lebih keren dia mah nih. Tuh. Mantep noh. Dapat biawak. Dapat biawak. Alhamdulillah. Lebih gede ini mah bang, biawak mah. Tapi kena. Kena itu, Be. Lah, ambil. Koran ini, Bang. Oh, nyangkut. Berarti dibawa ikan kali tadi, Bang, itu. Biawak, Be. Dibawa biawak. Tapi biawaknya nggak kena. Nggak kena. Tadi nyangkut di situ dia. Kalau kena ikat, Bang. Bagus dilepas sama teman-teman sama biawaknya. Kalau enggak lah, kita ini pulang bawa biawak. Mancing dapat biawak. Dimakan? Wah, iya tuh dimakan noh. Belum kena banget. Biawak dilepas dapatnya yuyu. Lihat deh. Ada ya. Pokoknya dul begitu makanya ya. Aduh, kacau bener dah. Kabar. Gak apa-apa, nggak bisa kepiting. Ayo, buat jalan terus, betot. Terus buat jalan. Ya, berhenti sempol. Ayo. Ya, kena lagi. Alhamdulillah. Ah. Rezeki teman-teman, dapat banyak kita di sini nih. Oh, betok lagi. Mantap, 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 mantap. Ya, gede lagi, alhamdulillah. Gede banget ini mah. Gede panjang tuh. Oh, alhamdulillahirabbil alamin. Kasar banget dia teman-teman. Sampai kayak kie. Mantap. Sampai kayak kie, sampai kayak kie. La ilaha illallah. Gede benar. Iya. Ayo, taruh lagi. Hah. Tok, makan tok, makan tok. Enak banget tok, jangkrik non tulang. Nah, ini kayaknya oh, ada no kumpulannya no. Kan hilang kumpulannya, ternyata masih ada. Nah. Iya, kena lagi. Alhamdulillah. Gede banget, woi, gede lagi. Aduh. Rezeki teman-teman, gede-gede banget ikannya tuh. Oh, gede lagi. Ah, gacor. Gede-gede teman-teman, alhamdulillah. Oh, kumpulan hilang, adakah? Iya, alhamdulillah. Gede lagi aja teman-teman tuh. Wuih. Aduh. Ah, loh. Oh, gede banget noh. Aduh. Gimana urusannya ini? Gede lagi aja. Gaya bener. Mantap, mantap. Alhamdulillah. Up, ya. Gede lagi, alhamdulillah. Bagaimana ini urusan ini? Gacor banget. Alhamdulillah. Nemu ular keket teman-teman. Oh, mana ulutnya? Kasih lihat deh, ulutnya deh. Tuh, dapat ular keket tuh teman-teman tuh. Bakalan gabus kita nih. Mudah-mudahan dapat babon pakai ular keket. Biar kita mau betok dah. Emang bisanya dibetok. Macing gabus pakai ular keket kagak sanggup ngepadanya, geli banget. Tuh, rezeki teman-teman dapat tuh. Betok lagi. Oh, betok lagi. Mantap. Wah, cet. Iya, kena lagi. Alhamdulillah. Oh, lah kagak pulang-pulang ini. Aduh, aduh. Nah, jadi kita ada ini tentang semur betok. Rendang betok. Jadi dah ini udah banyak banget dapatnya. Ya, baiklah sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, kita akhiri saja dulu video mancing ikan betok hari ini. Alhamdulillah hasilnya sangat memuaskan. Gede-gede, gacor di sini teman-teman. Jangan lupa dukungan like, komen, dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh, hasilnya teman-teman. Oh. Banyak banget tuh.